Croeso nôl I chi, Lisa, sy'n cadw cwmni fi yn y gegin heddi. Lisa, I ni'n coginio pethau tymhorol heddi sy'n y pegwn eitha o'r junk food o'n i'n siarad amdano fe gyda Luke gynefach, ynddo fe? Bendant. Amser chi'n creu unrhyw beth fel hyn gartre, chi'n gwybod yn gwmws beth sy'n mynd mewn. Ni'n creu y toes, ni'n creu... A hyd yn oed os chi yn chato tymu bach weithiau, mae cymaint o well I chi'n neud, a pethau chi'n prynu wedi gor-prosesu, sy'n llond rhestr hir o bethau ychwanegol sydd ddim eisiau arno ni. A mae'n edrych yn neis hefyd. Reit, Lisa, Pears, gellig I ddechrau? Ie, tymor masif am pears ar hyn o bryd. Maen nhw bob man. Fi'n clywed cymaint o bobl yn gweud, bellai gwcan ar pears, mae cymaint o pears, faler un peth. I fod yn hollol onest, mae popeth yn yr ardd. Mae llwyth ohono fe. Ni wedi cael blwyddyn da yn yr ardd. Heblaw am y cabbage, mae'r hyn butterfly na wedi bod, wedi bwyta'n rai. Ond mae wedi bita'n dda ta beth, yn gwybod, ti'n gwybod? Ie, bendant. Bydd pili pala môr gyda ni. So mae'r rhain, ie, ond does dim chymod llwch chi brynu nhw, ond os oes rhai gyda chi, pilwch nhw, torrwch nhw lan, dodwch nhw yn yr rhewgell fel maen nhw. Llwch chi ddefnyddio nhw mewn reseitiau yn yr gia falle amser... Maen nhw'n rhewyn iawn. Ond yn rhewyn gret. Fwy amser gyda chi, allwch chi wneud eich chutneys ac yn y blaen pryd ni. So pan ti yn rhewyn nhw, maen nhw'n iawn ar gyfer I coginio phethau, ddim ar gyfer I bita? Dim ar gyfer bwyta, na, bendant. A tretiwch nhw fel afal. Dodwch nhw bach o dŵr halen, dŵr a lemon, a wedyn rhewyn nhw'n fflat, dod nhw mewn bagiau ac yn y blaen. Reit. Reit, well I fi glatio ymlaen fan hyn. Fi'n mynd I wneud toes. 250 gram o flawd, hanner hwnna o fenyn, a fel fi wedi defnyddio'r blaen, teclyn bach rhwydd fel hyn, I dorri'r cyfan mewn, y rubbing in, fel maen nhw'n gweud, cael yr blawd a'r menyn I gyd. Hwna'n declyn bach handi iawn. Mae fe'n ffantastig. A mae lot o bobl yn ofon ffilin creu toes achos bod I dilo nhw'n rwy ac yn y blaen. Wel, dwi ddim yn cyffwrdd ar flawd fan hyn, ar menyn. Felly mae hwnna bron a fod wedi cael ei wneud. Beth yw hwnna? 25 beiliad felly. Wedyn bach o ddŵr, bach o wy cyfan, bach o lath. Ta beth chi mae'n dod I mewn fanna. Dod o bet I gilydd mewn I pelen bach a wna'ch toes chi wedi wneud. Nawr I arben amser, fi wedi hanner wneud, fi wedi gellwn mewn ffordd bach go mesi fan hyn, oherwydd fi moyn dangos I chi, tip yn fam gi oedd hwn, mynd â darn bach sbar, allwch chi ddefnyddio hwnna wedyn I wasgu'r toes mewn i'r corneli bach. Mae hwnna jyst yn rhydd. A wedyn chi'n gweithio fe mewn i'r corneli, os chi'n defnyddio'ch bysedd, yn ymlaen chi'n dod i'ch bysedd neu'ch ewin trwyddo, a wedyn mae gyda chi twll bach yn eich toes. Felly mae hwnna'n ffordd da o gael e mewn. A wedyn os gyda chi tin metal fan hyn, jyst I wasgu fe lawr, a chi'n gallu cael y darnau bach sbar yna I gyd o'r ymyl yn gellwn eich tin yn barod ar gyfer y llenwad. Allwch chi ddefnyddio hwn ar gyfer unrhyw pei mwyar, pei fale, unrhyw beth. Chi'n meddwl jyst toes arferol yw e. A wedyn mlaen at y llenwad, beth dwi'n mynd I wneud fan hyn? Dwi wedi gweud beth ni'n creu gyda llaw, tartan gyda gellig a perl. Fi'n defnyddio perl las, gallwch chi ddefnyddio perl wen, gallwch chi ddefnyddio unrhyw caws arferol sydd gyda chi. Ond mae'r cyfuniad fi'n meddwl perl las a'r gellig yn hyfryd. Hwna'n eitha clasurol yn diwedd, ti'n modd, caws glas a gellig. Odi. A mae hwn yn gwneud pryd da ar gyfer picnic falle. Neu gallu fe fod yn ddechreufrwydd, starter bach rwydd. A fi wedi gwneud rhoi bach unigol fyna. Mae hwnna'n ffordd da o ddod i'n gweini fe, a fi wedi dod ar y plat bach I ti fyna. Mae hwnna'n fel starter bach perffaith ar gyfer cino falle, os mae pobl yn dod draw ato chi. Achos ti'n modd, mae'n gymaint o wahanol siapiau o diniau erbyn hyn. Ti'n modd, felly mae lan I ti beth I ti moyn er enghraifft. Ti'n modd, ti'n neud yr un hirsgwar na fanna. Ti'n modd, ti'n dorri hwnna mewn slices yn deudi falle. Mae hwnna'n gret. Os welwch chi byth tin fanna, prynwch chi. Os ydych chi'n coginio. Achos fel ti'n gweud, mae hwnna'n gallu torri mewn I 4 mowr neu 6 bach. Gret ar gyfer picnic. Gret ar gyfer dod I nghanol ford falle. So fan hyn wedyn, fi'n mynd mlaen at y gellig. Fi wedi jyst I bilo fe. Fi'n mynd I dorri fe yn hanner ac mewn I gwarteri. Tynnu'r pisyn canol na mas. A wedyn, llwch chi ddod i'r rhain mewn yn gyfan, yn darnau mawr, neu llwch chi dorri nhw sy'n bach yn fwy ffain. Mae'n dibynnu fel chi moyn neud I. A rheswm ar tiniau yma gyda fi, fel chi wedi gweld, mae hwnna'n un bach isial, mae hwnna'n un dwfwn. Felly, os ydych chi'n mynd I just neud tartyn bach isial, yn ymlaen, chi'n gallu gweld y pears wedyn yn sticio trwyddo, ti'n modd gallu gweld beth sy'n mewn ynddo fe. So dyna hwnna, a wedyn fi jyst yn mynd I dorri yr caws glas lan mewn fel hyn. Darn bach arall felly. Alla ti'n neud hwnna mor gawslyd os lici di ag I ti moyn. Ti'n bod, mae rai ohono ni'n dwlu ar gaws glas, ond dwi'n pobl eraill falle ddim. Alla ti'n neud mor grif neu mor, ti'n modd, llai o gaws a ti moyn wedyn. Nid ymwneud unrhyw gaws I chi yn hoffi. Fi sy'n ddod I bach o nwnsyn fel yna, just I greu bach fwy o flas. Mae'r reseit yn rhwydd, ond llwch chi aiddasu fe I ty beth I chi moyn.
Mae brocoli, sy'n eisiau coginio fe o flaen llaw, bod e ddim yn yr seit hyn, mae jyst yn neis, fi'n torri fe mewn I darnau bach fel hyn, a dod I hwnna mewn, a ddwch chi'n gweld yn y pen draw, mae'n creu bach fwy o liw, yn dyw e? A hefyd, mae'r blodau bach yma yn dod i'r top. Os dod â'r llenwad mewn nawr, okay? Ddwch chi'n gweld yr blodau bach gwyrdd yn dod i'r top, yn jyst yn creu ymrywiaeth lliw. Bach o texture gwahanol ac yn y blaen, fel yna, nhw'n torri'r yna wyty. Bach wedyn o bapur dros y top. Tyma bach fwy o halen, os chi moyn dod I bach o tomatos, ond ti'n gallu gweld yr ymrywiaeth lliw yna, mae hwnna'n disgwyl mor neis. A wedyn, bod ddim tin fflat iawn gyda fi fan hyn, bydden ni byth yn gosod hwnna yn y ffwrn fel mae e. Dodwch mewn tin gwahanol, achos os ydyw yn gorlifo, chi moyn bod e ddim yn mynd I wilod y ffwrn, achos mae hwnna yn waith caled I chi. Ie, so ti moyn trwch i'r ffwrn yn gyma'n gwybod, felly rhoi ar tin arall. Ie, fel bod e'n casglu. A pa mor hir? Hanner awr, 180, a mae jyst yn codi ac yn suddo nôl fel yna. Siarach, ffantastig. Ti'n gwneud rhywbeth melys I ni nes mlaen? Ydw, defnyddio mwyar a mwy o ellyg. Just y peth. Diolch I ti. Croeso. Nesa heddi te, os cofiwch chi, nôl y mis Mai dath y gystadleuaeth High Rocks cynta I Gymru.